Sing dadi nak mayadnya nang nyung cicing. Akan ada satua pidanto ka Ida Begawan Kasyapa. Wah, yén kéto kapastu cacat yadnyané. Buyung teka, uled teka. Makanya bersihin yadnyané, cara gelah ibuké, asal bo mulai bengu boné. Oh, ali-ali. Iya dong, dia. Nah, langsung masuk ini nih. Lagu-lagu asalnya. Sing nyidang-nyidang jepun bedik nih kira-kira. Aku belum teka nih. Nikul sing jakan. Dene kala pitulukin Sang Gedebong. Ini pentas paling hebat kegong kejekau. Dung, dung, ding, dung, ding. Kopi siup, malu siup. Kopi siup, malu kopi. Dajut lah. Kadang nyén kira-kira melaspas bin mani bin. Bungsan tongos ngayah pidan suka kimoné, mara ngaé sanggah. Bina bulan nyén, Gung. Ih, migel ini. Nyén, Gung, lah sanggah ané gembit-gembit, wuk ya ngalih mampu ya. Sing serius nih, mumpung toko bangunan, Pak, nganggeh dadi gitu. Swastiastu, Pak Prabowo Subianto. Persis bajuné cara baju Pak Prabowo tuh. Nggih, suksma panglingsir. Ajak kuda keluargané. Jak selaé liu adané. Liu adané to, jumah jak apat keluarga. Di sanggah 16 misi pelinggih. 40 tahun sing ngenteg linggih. Bukan Ida Betara tuduhan kan. Tapi dini luar biasa nyidang mayadnya, nyidang makarya. Wéh, mamula pungut saling pagedenin, pungutnya luar biasa tuh. Cuy, ngalih gelebek ini misi emper, gelebek. Gelebek kuno nih. Kuno gelebek. Artinya ngenah uli di gelebek, ngenah sugih tuh. Wah, kudang abu, kudang seksek, kudang abu. Coba tolih kipas angin uling zaman Belanda, kanti tekep di keles, nu di. Mula ku menyama di keluarga yang ini, mula sugih-sugih, astungkara, yang penting onyo ajak sugih, onyo ajak seger, kan seger né alih nggih. Seger né alih, bu nyidang seger, apa nyidang gaé jemak. Bener kan? Gitu né alih. Apa liu ngelah pipis, gelem. Tiap hari ke rumah sakit sing ada gunané. Liu ngelah pipis jeg uyut di keluarga. Sing ada gunané. Cara dini pekedek, pekenyum, pekrekek, makejang, onyo ajak pekedek, pekenyum luar biasa. Yang bu mapayas di Bali itu sebenarnya sing ngigel mapayas kan bebalih dia. Dia suud mapayas apus lantas pragat bu. Menegak montoan mapayas ditu, ngigel ditu, masa di besik cara di BTN sana. Persis di BTN dong, pules ditu. Kéngkén dah gelem. Mau bubuk lu mulai, mau bubuk tak mau. Gelem masa itu mau. Mana sih nyidang nang lis nih, mau bubuk aja mau. Baru nak berpikir cuaca mangkin, Bu. Cuaca mangkin. Es sing dadi minum, kudu yén minum es berlebihan bisa pilek, Pak. Padahal sing to ngaé pilek, virus ngaé pilek. Men nak liu ja nak minum és, sing ja pilek onyo. Yén bener ulian és, nak pilek sing kulkasé pilek sing malu. Nah, iya ngés itu. Nah, makanya sing és sing ngalanang pilek, liu nak itu. Merokok koné bisa sakit jantung. Merokok sakit jantung, nak minum koné bisa menyebabkan pengerasan hati, bisa mati énggal. Jumah jani mangku mati semalu. Gara-gara memantra, jadi mangkin seker di empat yang memantra, serempetnya bentrek. Nak tongos bisa ngranang mati tu. Makanya lagi hidup tu yén bener ben tongos itu niki betul punya jepune ngigel tu. Yén sing bah ke jepune, selamat ya. Yén ni, oh, yén ni adep mirip mahal pis 1,5 nggih. Mah jangi ibi nang adep jepun 1,5 miliar. Kumah no. Boleh nak kéweh zaman jani, apa ulah-ulahane alih ja kéweh jani. Jani bulan Maret sepi, pariwisata sepi. Wih, sepi gumi. Kedonganan yang melali suwung. Apa bin lon pedungan suwung gumi. Ini mula gumi suwung lho pedungan. Mula adan gumi ini suwung. Makanya cerita dikit di Pacung, gumi Belalang. Wih, luar biasa pariwisata mangkin sampun maju. Kéngkén iraga menjaga seni tradisi, kéngkén iraga menjaga pariwisata nak kéweh zaman jani. Ubin ibu-ibu niki luar biasa. Wih, penampilannya tiang sing nyadin nak kéné menjuli di Tabanan nih. Di nak Tabanan misalnya nak biasa-biasa mau-mau. Rumah jani terutama mungkin mainannya nyanyar. Ndut dicari dia mentekap ini kan lain gumi pariwisata. Mau puput ya. Kurang jani bumi lu gitu jadi. Wih, kurang jani bumi kainang kan meja rias kali 15 juta, isi lampu 14. Orang mau kelau bisa pedas. Cermin, wih, cermin ané mau filter ané keren tuh, mara bangun kuda neng dia cari ibu-ibu dan dikiak ya. Mara bangun ke warung saya, belanja beli nasi di jalan lot. Lerot di jalan. Ini guna yang lain, Bu. Mara bangun tuh kali mau belanja, kadang ke ponseng. Mara bangun pupur. Lipstik, pensil alis, blush on, mara ke kamar mandi masuki. Kurang tiangnya jelema soleh paling sedunia tuh. Wih, aban-abané jani HP Pro Max 14. 23 juta meliang. Ke pura, ngaba gebogan, isiné larutan. Larutan, cap kaki tiga, Pocari Sweat isiné larutan. Ketakonin adi kéné nang gebogané, Bu, sing isi buah. Nah, ini anggon, Pak, pang lebih hemat, embin puan adalah dalem, embin anggo bengkok. Kéto guminé jani yén te satuang, peh, kidong bener. Makanya cerita tiang niki, aget masih tiang ada nak ngalih nih, tiang buat pikir sebenarnya. Suud nyalon nih, ada nak ngalih kira-kira, yén bo kalah, yén bo apa lah gitu. Sebenarnya juga niki nak liu nang orang tiang, "Wih, sungap kalah," sing kalah cuman kuang suara gitu. Ini jujur tuh. Makanya situasi jani raga di Bali hati-hati makin. Turis teka ke Bali, semuanya turis kamu pipis. Turis apa masalah nih? Karena ajin pipis ini malan kéné raga. Jadi itu yang di luar negeri 4 tahun, Bu. Di luar negeri 4 tahun. SMP yang di luar negeri tahun, SMA bin 3 tahun. Di luar negeri, yang sing negeri itu pangwang di luar negeri. Swasta tidak masuk. Negeri masuk. Ke luar negeri tuh. Nggak sing mana di negeri tuh. Boring di luar meli cawat bisa di 1.400.000, dini man pilah. Makanya mudah san. Iraga pariwisata iraga nih kéné, Bu, kayang turis ané soleh-soleh tuh. Ada turis ngamuk, gani di Tumbak Bayuh ngamuk, ibi macaru bayuh. Ada turis melaibang truk ke bandara. Kenapa, kenapa? Ada turis bengkung-bengkung teka. Nak liunan ané kéto-kéto, makanya iraga pang seken nih. Jani guminé becanggih. Abing bo ilang, gamang bo melaib. Ané ngelah umahé bo cara gamang jani. Barak bokné. Ini kurang jani cek barak bokné sambil memendek kéto, barak bokné kéto memendek di pura, di pura, odalan di pura. Ih, ci sing ngelah gaé, ci. Pernah rondengan naik bangla, ci gaé. Makan gaji buta, ci main. Begitu bangla gaé, gitu, ronang-roneng gitu. Main di G, main di G, main G. Ané nagih sing mapilih, sira dikenané pamrih. Ané campak ketepak ngayah, Budi nolak pasti kal benyah. Kéto jaman. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala nekanin kadén Betara. Jani guminé ruwet, ruwet jani. Nyén kadén tepa, nak jumah jangé ba liu, mangku bek jumah. Yang di banjar ajak 80, 75 mangku. 75 mangku. Boring kéweh kaya nonyo lagi ngetisin, nyén kaketisin to. Bisa ngetisin awak jadi to. Mempertinggi spiritual itu boleh, yang penting sesuai dengan tempat dan lelaku. Makanya jadi nak kéweh nyatuang gumi Bali ini, nah, Bali, Bali, BALI. Nah, buah ada ini kita leluhur pidan, BALI. Ba, aba, liu isine, isin Bali kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep. Mungkin ja mayadnya di Bali nganggon banten sing perlu gedé, sing perlu mewah, yang penting genep. Patrem, puspem, palem, toyem, nyumi bakti, prayascati dengan jalan apapun kau menyembahku. Setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, setetes air, persembahkan dengan tulus, itulah yadnya yang utama. Kaénanga banten ané paling cenik dadi canang sari, buah misi, tebu. Don misi polosan. Oh, jani jamané jani kéweh. Jamané kéweh kéngkén kembang rampé mawarna. Celebang dia, celebang itu ceblok kéto, tileh warnané. Jumah jangé ba mesuma kembang rampéné. Ané anggon warnané mén soleh-soleh jani mesin cuci. Cuci bekas to. Yén nyama Bali sing nyak. Ané sing nyama Bali to berpikir, nepuk tok, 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 kembang rampé to celebang di, cara sirup marjan tirta. Kurenan tiangé moglong begitu nyuwun kembang, nyuwun canang penara, misi kembang rampé sing metekep ujanan uga jek cara kolor ijo kolor. Karena Nyi Roro Kidul liwat di jalan itu. Gadang kukut. Suruh butuh ijo kelik-kelik kéné mata kéné. Puh, telah melaib krama banjaré, mengkéngkénang apa narak nyuwun kembang rampé. Nah, kéto jani patrem. B banten, A bedik-bedik tetep banten, A cenik-cenik anggon banten, A adat iraga di Bali ngelah nyama, ngelah misan, ngelah mindon, manfaatkanlah adat. Pang sing iraga di Bali megaé gedé-gedé, nak lén mundang nyama braya engsap ngurin. Tuh, inget. Medlu, lelanguan. Cara jani to. Misi sesolahan, ukané bin mani tiang ngigel to. Sidang peteng né, nah jani, yén bin mani ngigel makalukan, cén kleneng mangku, cén kleneng sulinggih, cén munyin serati, kadang-kadang mapalu antara di jumah jani sai kéto, asal bodalan di pura pempatan, antara pemangku ajak serati pada-pada mesel. Mangku né mesel. Mana lo margiang kéné né, pas serati margiang, margiang lise. Oh, mesti mantra mangku né, serati né milu cekirako, betuduh kéné cekirako. Milu mesel. Biasa to. Nyak bé saling jegég, wéh, lo, deh, main ya, Kak. Boyong awan itu miluné luar pengaleng. Oh, biasa to. Mengkéngkénang men masang sanggul uling jam 6, yén to mang margiang lis, sing nyak pangus kudu sanggulé, cek uling merenegak di pura beselfie, ceklek, ceklek, ceklek. Makanya kurenan jangé yén bo banten, jumah jangé 2 jam banten. Ngunggah banten di Pelinggih pang pat. Pertama ngunggah di Facebook. Foto malu ngunggah di Facebook, kedua ngunggah di Instagram, ketiga ngunggah di TikTok, terakhir malu ngunggah di Pelinggih. Betarané bekiak ya. Seduri man bagian tanang. Makanya bisa canang sisa bakal tekén betarané. Tuh, lelanguan kéngkén iraga dadi seka santi, seka santi Ida Ratu saking luhur. Santiné pang alus, pang santinya, pang sing jelas seka santi jumah jangé. Cerita ngaba bias menék kangin di Karanganyar. Ida Ratu saking, cerita kelebu. Pangnya. Luhur. Kopi, kopi nih. Jaja, Bu. Kopi, Bu. Magenep, Man. Melang deh kedék pesuncen itu. Nak mula misi, bo macupa santi magebet. Jak langsung pengenter, bo khusus pengenter tuh khusus di merajan. Mangke, mangke margiang, mangke, mangke nampakin, nampakin Atu Pranda, mangke nampakin Ida Sulinggi, mangke margiang saking Bia Kaon, Bia Kaon beten malu pang ilang, kaon pang kaon, baya-baya ini makejang. Menék, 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 mangkin margiang Durmangala di basang, pang bersih basang alam semesta. Bagian prayascita, prayascita ke wajah, delik-delikang ibané jak kunyur. Pang sing margiang prayascita lén-lén, nah margiang Bia Kaon iraga pang kena di bangunan, pang kena pelinggih, pang kena batis pelinggih, pang kunyur, di betén, di betén. Durmangala menék di basang, di tangkah pelinggih. Prayascita di muan pelinggih. Pengulapan, mara di ubun-ubun, pang nyak ngranjing, suba kéto ulapin Ida Betara pang nyak ngranjing di Siwa Dwara, iraga di sekala buana alit kelawan buana agung antara manusia dengan alam semesta harus seimbang. Makanya bénjang maupacara nika jangan hanya sekedar lewat pemlaspasané, iraga pang ngerti, karena bin 25 tahun madué rejeki, bin ngenteg linggih, diastun teka parhyangan Ida Betara, malih iraga mupuk pedagingan, pang semakin makmur keluarga titiang iriki. Pang semakin sugih i idep. Nak mayadnya ngelah idep, ngelah dasar, pang nyak idep iragané luung, pang nyak dasar iragané luung, apa anggon dasar? Paberiak, paberiuk, paras, paros, segilik, seguluk, seluung-luung, sebayantaka, da ngaku sugih yén iraga sing ngelah, da demit yén iraga mula mampu. Kemampuan iraga nak sing patuh. Sudah tiang lah dimpal ajak ke pura, jak pragat memuyung ke pura. Canang sing ngaba, dupa sing ngaba gitu, bunga sing ngaba, wéh, apa gitu, cak, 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 ke pura negak. Muspa dimpal, i didik ajak ke muspa. Mangkin munggah sarana pengobatian jangkepin, jangkepin nggih, i didik bunga gitu. I didik dupa, i didik kuangen, i didik ajak. Nak soléh-soléh saja nak liu gitu jani. Ané paling seru zaman jani, ané luh maselfian, ané muani nyangkol panak. Apa sekepan nyangkol panak, ané luh kéné baca cekrek. Eh, foto, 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 foto. Cekrek. Ah, moko miring, miring, miring. Bisa 2 jam mapotrék, kan? Kéto zamané jani, yang penting keluarga titiang iriki, dumadak-dumadik, yadnyané tan kadi asapunika, besik. Di 12 bénjang yadnya, da san nanjung cicing. Sing dadi. Sing dadi nak mayadnya nanjung cicing, akan ada satua pidan. Ida Betara Sang Saromia. Oh, Sang Saromia né siluman dadi cicing, nyoyong di samping bantené. Cek tanjungé jak ning lagaé ngeling. Ibu. Sedih, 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 sedih. Ibu, da gambelang angklung. Ibu. Ngeling. Kéné déwa né. Tiang tanjung ibu. Duka Ida Begawan Kasyapa. Wah, yén kéto kepastu cacat yadnyané. Buyung teka. Kena teka. Uled teka. Benyah yadnyané, mipidan ja yadnyané mulai bengu to ada bebelih bedik. Makanya bersihin yadnyané, cara gelah ibuké, asal bo mulai bengu boné. Nah. Yah, yén bo, yén suba yadnya ada kanti mapabengu ingetang ai tampinan basé saranané mapakéling ring Raja Dwata, mapakéling kén Déwan Samar makejang. To saranané, yén iraga ibu-ibu mapabengu sabun sirih bagus. Basé masih to. Unjuk coba perhatian kira-kira. Kita bengu apa sing bon? Nah, gitu loh. Makanya di pemucu-pemucu setiap banten, setiap ané madan karang, setiap ané madan merajan, misi pelinggih. Né pengulangan samar, pengundangan apa dan memedi, pengundangan buyung, pengundangan konyol, uliang, lalu to pang sing iraga kegugul. Titiang ngelah nyamuk, pang ada ajak, nak liu perginoné, 14 liu pergino. Cuman sia mising. Lelima gén teka. Ijo lakon nyaman, jangan. Mari, mari, mari. Dadah, Bang, dadah, Bang, dadah, Bang, dadah. Kau misi gamel. Ih, sing gamel? Di Murwa daksina di punyanyi pune. Mapurwa, mapurwa. Ayo, Bang, ayo, Bang. Purwa. Ayo, Bang, ke telepon. Kadén cang melas. Maspas Jepun nih, kering. Jadi bisa maspas Jepun orang. Ini coba ci mikir tuh nih. Ini paling gedé maan pipis minyep. Hah? Ngandang tuh. Mana bang dulu jadi? Dulu gén. Kebeta tanaman. Wah, sing nawang cang, Ci. Oke. Jeg cang dadi balian setelah gagal nyalon tuh, balian. Dadi balian. Balian. Balian sidi. Wah, sidi tepung, sidi bias gitu. Pak Jumon mang pelajaran tuh. Oh, ibi kuda ada nama tamu. Ibi ngubat sekitar 24. 24? Uling jam 8 semengan, cang kondén muka gedong Betara nu pules buka dulun. Tangi, tangi, Betara tangi, pasien kaget dong. Berarti 24 nak ngubat, segar? Nah, astungkara selaé mati. Kaya ané ngata mati, borin Betara kondén matangi bedundun cang buka cang lawang gedong, tok, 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 tangi, tangi, Betara. Ya kanti Betarané sing cocok kanti. Sing cocok, nggih. Memunyi to. Nggih. Sing cocok. Tuh ati sing cocok tuh asal becekcek munyi. Sing cocok makanya asal waduh bepitungan di banjar sing cocok. Gitu, Bang. Ini cuma asal saya. Nggih. Asal sing cocok mekuk ya. Nggih. Kuk. Yén jumah cang sing, Nggih. makanya yén memunyi cepet. Sing cocok, yén pang terus munyi. Terus Saraswati itu. Yén pang pendo munyi. Sing baca tuh artinya. Sing nak, iya, kan ngintip nak mitra. Nak mau mitra? Nak ngintip nak mitra masuk ke kamar, pasti cek-cekin. Asal ada cek-cek munyi gitu. Nak mau mitra waktu. Betul, uli di longan kéné betul di lambangan, oke, pengintip. Buka baju, buka celana, menék, memunyi tuh kayak. Eh, kan munyi deh. Beda-beda. Beda-beda. Bangpo. Bimpo. Po. Asal mau pragat, kayaknya pesul di kamarnya. Pasti dongkang atau katak di muka pintu. Ih, metakon pang kuda menék. Bahasa dongkang, Bang. Engkén munyi dongkang, eh? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Oh. Si beburon tuh. Yang beburon, mancing unduk. Apa buron lagi? Nak 50% tuh sifat-sifat manusia tuh, nak nurutin beburon tuh, Bang Ci. Makanya karena iraga tuh makan makanan beburon. Oh. Beburon ané ajeng, beburon ané cén adi ajeng. Ih, beburon di cén adi ajeng? Ané dipersembahkan adi ajeng, contoh. Contoh. Cicing. Ih, cicing dadi ajeng? Ada asu bang bungkem, asal bebang pasti bungkem. Oh. Oh, siap dadi makan. Siap dadi makan. Karena ada mecaru siap. Ah, dah makannya siapa? Ya gitu. Geus ni dadong cang karaun di pura. Ke, i, sedek keraun sih gitu. Begitu. Siap, Bang, eh. Siap, Bang. Oh, Pak, eh. Begitu. Lah, banukut. Langsung sadar. Eh, nggih. Bin mani ni gelem. Tadi gelem. Siap lu burung, Bang, kata. Duh, siap, Bang. Apa? Fried chicken aja. Jumah jangan gitu, ada nak kerohan gitu. Duh, Bang, siap. Terus apa, Bang? Pipis, Bang. Mau belanja, ini siap, anak kengken, kenang, ayam goreng apa ayam bakar. Jelema lengeh, jumah can nu, sini sama samle, ben siap, nyuan, iki, muan, Para rencang Betara kabeh iki dadah saji nu sing gitu. Sing nu masalah. Mau beli arah apa kena mau kena sadar. Nak kerawan tuh lebihan stres, jadi mendengar cinu amat siap ini. Nyén bang siap. Butuh kalor cing ubo siap kalau. Berarti maju gumin. Maju gumin cang metabuh cuma situ bocah metabuh nganggo arak bareng. Ini masih ya? Langsung bang jedok, silakan draft bir bintang apa Singaraja. Hiduplah sesuai dengan draft sehingga bisa menjadi Singaraja, sehingga menemukan bintang kehidupan. Kamu tahu ayah. Ini. Ayo. Halo? Nah, ini sebuah jalan ya. Begitu. Oh, ini udah ngoyong. Udah bang, medal mana? Nah. Nah. Tahan, tahan, tahan. Tegul, tegul, tahan, tegul. Bukan tali rapian ya. Yang Betara kita. Ngajak Betara nak gampang, ngajak jelemané kéweh. Dija nak gampang ngajak Betara. Contoh nih. Barong di Balai Agung. Barong. Linggihan di Balai Agung. Linggihan di Balai Agung. Ané lagi ngigelang ya. Lagi ngigelang? Ané lagi ngigelang ya. Pergi nih, ané ngorang hidup hidup ya. Mangku nih, Betara teknik ya. Ikan, ten sing gitu. Oh, sing taén iki. Sing taén ke segara, melasti. Barongé ning ngiringan ya. Ning ngiringan. Pemedeké, taén barongé majalan ke didian ke segara. Manusia nih repot, Betarané alu-aluan. Tuhan tidak pernah meminta apa-apa. Cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan. Hanya untuk sekedar apa-apa. Raosan bara, ngujang bara to disebut sesuunan. Ya karena suun. Suun to yén betén pepaidan adané. Suun bareng sih sesuunan adané, apa yang bersifat suun disebut dengan sesuunan. Ida Betara Pejati pengadeg asal besuun, iring iring sesuun demen dedun. To banyak cang ke Sukawati, Bi. Ah, ané cenik to. Beli barong. Ané cenik to. Sing sesuunan. Apa? Tetatadan. Tatada ngaba mulih. Akresek ngaba barong. Coba sing barong bangkung adan beli to. Apa to? Barong kucit. Men cenik to. Tadi cerita kembar pesan ci jak cang. Cang terinspirasi ngajak ci. Oh, cang kena cang begitu sik pang cang milu cerita ci. Ah, gampang. Nah, kayangné ajak nyalon bareng-bareng, kagek bin kalahnya rayu gitu. Eh, nyalon yang ini sih kita. Pilih lah, tim. Ada gitu. Oh, cang tim pasti menang. Salingan ci, angon cang ci dadi pekelian, ci gagah di umah. Nah, jadi kéné timpalé ajak. Oh, gitu. Timpalé ajak cang buan sanga di kapal.